Damang dainang tapasada rohatta bertanya kita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhuk na roha. Ima mangaramo tiati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Makuling maho Tuhan. Radidu hami manangin hatam. Amen. Huriani Tuhan na inolonga di bagasan tuat Yesus Kristus. Atani debata na saur tuhita di bagasan tikion. Dienek mai sian buku Evangelium di si Yohanes bidu 4. Mamuka mai sian ayat 20. Masoh sa tu ayat 26. Omahatani Tuhan tapai ti hukma. Didulakat do martangiang ia opunami. Gabe didok kamu ikut Jerusalem do pertanyangan. Dungini na jesma mado ibana. Porsia maho diau inang. Naroma tikina. Gabidang pola be dulukan manang Jerusalem pertanyangan tuamay. Disobahamudo na so binotomuna. Huboto hamido na husobahami. Ali bangso Yahudi do haruruan ni haluaon. Alay na Roma tikina jalan ngaroi nuaing. Gabe di bagasa toddi do hasitongan martangyang akka pertangyang na tutu amay. Ayaka pertangyang na songoni di bangido amay. Toddi do anggo debata. Asaka na martangyang tuibana patuk martangyang di bagasa toddi do hasitongan. Dungi di do boru-borima maddo ibana. Huboto do naneng ro Mesias na marguar Kristus. Ia dungro ibana bari tahonon na do saluhut nai tuhami. Dungini na jesma maddo ibana. Audui na makatai dohoto. Ido pajahon na. Huria na inolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Disadatiki hem hami martaringot doho sadaina. Di pabuha inaw maswal holso ni rohana. Taringot tu haporsyon na. Dido inangomma. Amang padita. Molo marmingguaw dihuriak gunaliling. Dang mangul partodiokku. Dang pajuk pangaw doho debata. Alay anggo dihuriak ku sisonari idokon inaton mangulu partodiokku. Jela pajuk pangado debata. Baru disukon inangomma buasa buhay songoni ate amang nimna. Damang dainang diboto hamu na do ahalus. Dakudok ko sala inangi. Jeledak kudok ko ima sitok. Alay hudok ma. Sa sitong na inang. Di dia pe inang. Maringanan manang marhuria. Budo pajuk pang do debata. Dan ala dihuria na liling ng adong debata. Manang dihuria sonari adong debata. Ala na debata. Dang maringanan. Holang disadahuria. Sudah inganan do inganan ni debata diko. Nah. Huria na nolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Suang songoni do hata ni debata. Natatangiho dia pala partikino. Disadatiki pajuk pama Tuhan Yesus do salah perempuan hala Samaria. Disada sumur. Jala sa sitong na gudang do. Naong ditaringoti Tuhan Yesus do perempuan. Adong mataringot. Tu parngolu di perempuan ni. Adong musay mataringot tu aik hanguluan. Jala diturpukon taring inganan ni haporsiaw.
Suku-suku na pinasahan ni parupuani tu Tuhan Yesus dido ibana didulok na adong di Samaria, di huta di Nasida, di Sidon Nasida, pajupang do debata. Alay buasa hala Israel iko di Jerusalem pajupang do debata. Alay ahama alus ni Yesus taringot tu suku-suku di parupuani. Dido Tuhan Yesus ma anggo hala Yahudi manang hala Israel na patupahon pamujian di Jerusalem, ditanda jala di boto nasida do debata na sinobba di nasida, nang pesasitong na dang mangulu nasida di debatai. Ale anggo hala Samaria, di patupan nasida panobaon di sadadulok, nang ditotun nasida, ale dang ditanda nasida debata, manang dang di boto nasida isi no na disobbana. Alay las di Tuhan Yesus ma sian hala Yahudi do anggo si paluay. Takas do tutu taringot tu si paluay dia tu si diboto paropuan Samaria. Dido iban do huboto hami do neng Romesias. Ay ahaman do kuni Tuhan Yesus. Dido Tuhan Yesus musenang di bagasan na marceritay na sida. Debata na dipuji salu na jolma dada pe holang ima di Jerusalem maringanan manang dada be holang di Samaria. Ale di sude inganan gabe mian do debata. Maka Allah yang akan mereka sembah, Allah yang dipermuliakan, Allah yang senantiasa mengasihi adalah Allah yang hadir di setiap tempat, situasi. Bukan hanya tempat-tempat tertentu. Narumi ko sa sitong nadang soal inganan. Alay, soal roha na mamuji debata. Huria, na hinolongan di baga sa tuat na Diyos Kristus. Ahama, na ni Tuhan Yesus di baga sa turpukon, tu parapuan sa Mariay, di Tuhan Yesus do akka si partanyang ikototong do ibana martangiang di bagasa tod di do asitonga. Jala di do Tuhan Yesus do musenang ia debata nasa di paimai madinasida ima ibana sandiri. Bahasa dang boy ma ditadda paropo sa Maria taringot tu hadirio ni Yesus di siala dang mangulu ha porsyon na taringot tu debata. Damang denang nanolongan di bagasan tuat Yesus Kristus. Di bagasan patujulo di jami taon takas do hami tariason na kaningan taringot tu sada ina na manukut tu hami na sarubang dohot paro pasamaryo. Dang boy na sida pajupang do debata. Dang ala debata nasuna olo pajupang. Alay ala rohadina sida. Dang takas manada debata di bagasan nguluna. Damang dainang. Ahado na nang si pepota sen hata ni debata. Nagabe jamita na mangulut pihita ganuk marsada-sada. Na parjelo na nang dohono ni debatas tuhita marhita-hita jami taon Tuhan Yesus nang mengajar hita ganuk marsada-sada taringot tu tangiang do panobot na sajulma na martangiang jala na manok ba debata iko dipatu padu pertanyaan jala panobon na di bagasan hasitongan menyembah Tuhan di dalam roh dan kebenaran. Nomor 8 damang deinang asabu hita sobba debata di bagasan tangi yang doa sitongan iko mangulu do hita di bagasan hasitongan ni debata. Diajak kita ditugih kita tinggal akka haju na kaperdagingon tinggalon akka hosom tinggalon akka losok tinggalon akka portibion
asa adong hasitonga di bagasan ngolutta. Maka ketika kita menyembah Tuhan di dalam kebenaran, kita hanya memfokuskan diri hanya kepada Tuhan. Pertanyaan manang harorota tu sada bagas joro, manang mengadopi debata, iko di bagasan hasitonga. Dan songon naro imatu pesta. Gudang dojol masonari manginang, dibereng sada garijaon, uli bangunan na, denggam musik na. Baru maria-ria halaki songon namar pesta dido hulang disima debatan. Alai marhite hitanya hatane debate di peng hita. Allah tidak akan pernah hadir hanya oleh karena musik. Allah tidak akan pernah hadir hanya karena gedung gereja yang bagus. Allah tidak akan pernah hadir oleh karena tempat yang nyaman. Karena kehadiran Allah bukan ditentukan soal tempat. Kehadiran Allah sesungguhnya bagaimana setiap orang benar-benar percaya kepadanya. Haporsiaon tu debata disido ima debatania. Manang di dia pehita mamuji debata moro adong haporsiota tu ibana biedo debata. Alini ngotamu na manginang marhite-hite jamito di pengok tu hita ganuk marsada-sada. Hataridaan manang hamiano ni debata. Ikobong tu bagasan rohani ganuk jolma. Moro hita jolma mamuji debata di bagasan hasitongan. Iko sitong do ngulutta. Iko sitong do parangetta. Asa pamujutay gabe sangat di debata. Napadua hotsen hata ni debataon yang dipengok tu hita. Marhite-hite jami taon. Tuhan mau mengingatkan kepada kita bahwa orang yang menyembah dia manang jom manamar tanyang di bagasan hasitongan iko ditanda debata. Gudang do jelma sonario dan ditanda debata na sinobana. Dan ditanda Yesus Kristus na paloni bana. Basa dan adong panadaw ni akahosob di bagasan ngoruna. Tapi lewat firman ini kita mau diingatkan supaya kita mengenal Kristus yang kita sembah. Mesias yang menyelamatkan kita. Mesias yang menunjukkan cinta dan pengorbanannya bagi kita. Bagaimana kita mengenalnya? Marhite-hite persauran. Songo di teman ada debata marhite ka buku nabadia. Jahamuna buku nabadia martanya kamuna. Marhite-hite ka jamita. Namun kita tandai ma debata manang Yesus Kristus si moludang oleh hita marsaor. Ada di pengot tu hita. Paropuan Samariai di boto ibadah do tarik tu Yesus. Ada nang kita debana Yesus nang pajupang nap kata do ibana. Kita juga demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Banyak kita tahu tentang Yesus. Tapi kita tidak bertemu dengan dia, tidak mengenal dia dengan sungguh-sungguh. Karena apa? Karena kehidupan kita masih penuh dengan kejahatan. Maka lewat firman ini dipengok kita. Jelma namartangi yang di bagasan hasitongan. Ditanda madebata nama kaholong ibana. Ditanda madebata nang mangalun hosana tu ibana, ditanda madebata nang mangalun basa-basa na masarukot di bagasan parngulon na. Dala tapataridah mapanadaw ta. Marhite-hite rumah tangga ta. Marhite-hite ulot ta. Marhite-hite aka parangeta. Amen. Martanya kita. Muliate madiho Tuhan. Nunga diajari ho ham marhite-hite hatam. Di pengoto hami asa totong manadaho di bagasan holong ni roha. Asa totok kami patu papa mujion di bagasan hasitongan. Asa pamujon nami tau sangat di guardmu. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita.